שחבו לאדוני בהדרת קודש כל אדוני על המים אל הכבוד ירעים אדוני על מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני בהדר כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בראם עם כל אדוני חוצם לבוטש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני חולה לילוד ויחשוף יערות ובכלום, כולו אומר כבוד. אדוני למבון ישב וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. שובה אלים עונך, ושכון בבית מאבייך, כי כל פה וכל לשון יתנו הוד והדר למלכותך, ובנוחו יאמר, שובה אדוני רבבות אלפי ישראל, שבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדמי